Shalom, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:13, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ tawꞈ ma. Liꞈ henˇ cuˇ yehˬ lo liꞈ maˍ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve htaꞈ pa taw leh naˆ tsuhˇ clinic lo k'ai leh ca maˍ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'awˬ chi yawˇ ve a naˬ htaꞈ tehˆ nyi htaˇ, Oˇ, nawˬ awˬ fuiˉ naˬ ve law vaˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e saˍ laꞈ g'awˬ chi k'oˆ piˇ ve, Nawˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Nawˬ G'uiˬsha maˇ yonˍ leh laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ awˬ fuiˉ naˬ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˬ, ngaˬ cuˇ yehˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve, ngaˬ ve awˬ miˇ ma naˬ leh yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve pa taw, cuˇ yehˬ lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ liꞈ maˍ ve htaꞈ maˇ g'a te leh, haiˇ ve awˬ pawˆ maˇ ve, chi pa taw chi ve htaꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ shiˍ a laˇ k'o, ngaˬ cuˇ yehˬ saˍ laꞈ maˇ te tcuh laˇ k'o k'o lehˬ, ngaˬ lehˬ kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ leh caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ e laˇ ve g'aꞈ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ ve pa taw, chi ve htaꞈ dawˇ jaˇ leh naˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ saˍ laꞈ g'awˬ chi k'oˆ piˇ ve, Eˬ, k'o k'o nawˬ ve awˬ fuiˉ naˬ ve htaꞈ kaꞈ gu a, nawˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve kaꞈ gu a tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ gu piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le yawˇ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve te leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve cawˬ la htaˇ, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ tawꞈ ma hpehꞈ leh, awˬ to htaꞈ naˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh dawˇ haˍ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ fuiˉ naˬ ve k'o, chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ loˆ e ve yoˬ. Chi ve awˬ pon hkiˉ ve, yaˇ paˍ awˬ pon hkiˉ ve, yaˇ miˇ awˬ pon hkiˉ ve, awˬ hawehꞈ awˬ pon hkiˉ ve, yaˇ teˇ g'uiˬ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ la ve, chi hk'e ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ leh dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Yawˇ ve awˬ fuiˉ naˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ loˆ e tuˬ ve, naˆ tsuhˇ hk'a maˇ dawˬ kaꞈ dawˬ teˇ yoˬ. Saˍ laꞈ g'awˬ hk'aˬ hk'e geh caˇ maˍ kaꞈ caˇ maˍ teˇ yoˬ, maˇ na e. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve cawˬ leh, awˬ tawꞈ ma dawˇ haˍ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ pa taw, awˬ tawꞈ ma oˇ ve lehˬ yawˇ htaꞈ naˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh le, venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kanˉ maˇ g'a te laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve hehˉ. Eˇ nyi oˇ hk'aw kanˉ te mehˆ k'o project awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve project peuˬ laˇ k'o, awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ caˉ te k'o, hk'aˬ hk'e yuˬ caˇ tuˬ ve hehˉ. Yaˇ k'o liꞈ henˇ ve g'a piˇ tuˬ ve, yehˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ ve, mawˬ tawˍ kaˇ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ ve, hpu hk'awꞈ caˇ tuˬ ve hehˉ. Kanˉ chi maˇ g'a te laˇ k'o, k'oˆ laˇ k'o, a shaꞈ kaꞈ mawˇ la leh shu maˇ yehˇ laˇ k'o, ngaˬ hk'aˬ htoꞈ ma caˇ tuˬ ve hehˉ k'o, chi hk'e ve laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui chehˇ haˍ k'ai ve, chehˇ haˍ ve oˇ ve k'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le k'o, awˬ fuiˉ naˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve dawˇ haˍ dawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o chi, aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ tawꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 6, 25 tehꞈ 34 awˬ hk'aw lo g'a nyi le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ lawn. Hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ dawˇ hkiˉ-oˬ k'oˆ ve, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ nyi k'oˆ ve, caˬ maˇ te caˬ maˇ g'eu, caˬ hpehꞈ caˬ lawˬ maˇ cawˬ hk'e G'uiˬsha caˬ piˇ tawˇ piˇ chehˇ ve, shiˍ yaꞈ ve hehˉ puiˉ hk'aw lo ve shiˍ yaꞈ ve a nyi le, yawˇ hk'aˬ ma awˬ venˇ hk'aˬ ma daꞈ ve le. Jawˇmawˇ hkawˇ hkawˇ Sawˉlaꞈmonˍ nehˉ yawˇ hk'e le maˇ g'a veuꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ venˇ ve aˉ leh nawˬ e leh goˇ k'ai leh aˬ miˍ hk'aw lo tuˉ baiˬ tuˬ ve suhˉ ve maˍ ve a nehˉ, chi hk'e ceh ceh G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ la tuˬ ve le, maˇ caˍ maˇ taw la tuˬ le. Chi pa taw nawˬ taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ awˉ lawˉ caꞈ. Chi teˇ hpaˍ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh-a k'oˆ ve, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 11:28 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'oˆ kaꞈ, kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ ve, kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve k'oˆ chi hk'aˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law, awˬ hawehꞈ awˬ haˆ teˇ hpaˍ po chi ve awˬ lawn oˇ ve awˬ lawn maˇ hpehꞈ la sheˍ ve htaꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e le hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ ceˇ Yeˍsuˆ geh. Ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ. Nawˬ ve nyi ma kaꞈ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ ve, ngaˬ ve taˇ tuˬ g'a taˇ sha ve, ngaˬ ve mawˇ kaꞈ lawˬ ve, Yeˍsuˆ geh laˬ-oꞈ, nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 16:33 awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chaˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ caˉ daꞈ leh g'a tuꞈ ve g'a hkanˍ ve g'a haˍ g'a g'awˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve awˬ pon nawˬ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ g'aˇ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 teˇ chi 3 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, meuˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ ciˇ caˬ hu kuiˬ kanˉ te kuiˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nawˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ te tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o nawˬ dawˇ haˍ la ve, nawˬ dawˇ haˍ k'o nawˬ naˬ la ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ taˇ dawˇ haˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te puiˉ tuˬ choˬ kaˬ lo maˍ laˇ ve, chi pa taw chi hk'e te ve chaw teˇ g'aˇ chaw hk'aˬ hk'e le ve nyi ma taˍ g'a le k'oˆ teˇ maˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve 3 ngaˇ leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va, nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ. Oˇ hk'e k'o yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve, dawˇ haˍ ve a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ laˇ tcuh. Nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chaw haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ hpaˍ shuˍ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve mvuhˇ haw meuˇ kaꞈ yehˬ oˇ ve maˇ paiˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ yehˬ ve pa taw k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ na yuˬ ve chaw, shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e yoˬ. Maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ k'o paiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yonˍ tuˬ loˍ ve, Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ yoˬ le. A shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ k'o, Iˉcaˆ kaꞈ uiˍ laˇ-oˬ k'o, shehˆ awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ k'o, uiˍ laˇ-oˬ ve, 10 hk'awꞈ hpaˆ laˇ-oˬ ve, yawˇ k'o 110 hk'awꞈ hpaˆ laˇ-oˬ k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ le. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ, Saˍraˆ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ, yaˇ paw maˇ g'a-oˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ teˇ ve ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ, nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ka tiꞈ aꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le, yawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hpawˇ lo dawˇ nyi k'o ca hpehꞈ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ hpehꞈ g'a ve k'o chi maˇ cawˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ hk'a biˇ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ haˍ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh, teꞈ hpeuꞈ maˍ leh lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ-a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:6 leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Bon lawˬ ve teˇ te aˬ htoꞈ ma te kaꞈ le, dawˇ haˍ ve nyi ma hk'aw taˇ cawˬ. Kanˉ te k'o bon lawˬ leh te k'ai, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 5:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh, G'uiˬsha a loˍ tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ k'o, G'uiˬsha te laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh kanˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ tawꞈ ma k'oˆ ve chi, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ, nawˬ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ, nawˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve cawˬ la k'o, oˇ ve chi awˬ tawꞈ ma hpehꞈ ve. Awˬ tawꞈ ma oˇ ve lehˬ nawˬ htaꞈ naˬ leh luˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yonˍ leh g'aˇ va yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon lawˬ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh te k'ai k'o, awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awˇ-e lawˬ-e awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh te k'ai g'a ve yoˬ. Awˬ tawꞈ ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ laˇ piˇ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo, hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ g'a nawˇ la peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ. G'a haꞈ yuˬ taˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ ve, kawˆ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te leh awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve a te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'e, coˇ caˇ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ gaˬ k'o uiˍ la daꞈ la ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpoˆ shi mawˇ jeˬ g'a la ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ tiˉ te peuˬ tuˬ ga laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaꞈ daꞈ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ uˉ nawˬ nehˇ awˬ hk'aw lo keu taˍ leh dawˇ haˍ shoˍ shaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Awˬ tawꞈ ma chi teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh awˬ veu hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh yehˬ taˍ k'a taˍ leh, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ maˇ heˆ hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve leh henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpaˆ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ ponˬ k'ai laˇ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ k'awꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ geh teˇ geh, ngaˬ geh teˇ geh, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ k'o, nawˬ geh teˇ geh yawˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ, chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh, Yeˍsuˆ chehˇ ve Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ geh teˇ geh, ngaˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ k'o, nawˬ geh teˇ geh yawˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ, chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve.